Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ g'aˇ ngaˬ hui na maˇ g'a na maˇ cehˬ ve naˉ, saˍ nuˍ k'oˆ ve chi meh le, faˆ chaꞈ a naˍ k'oˆ ve laˇ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ le, na ve awˬ hk'aw lo na maˇ cehˬ ve le, nawˬ hui teˇ maˇ heˆ le. Saˍ nuˍ k'oˆ ve chi ngaˬ kaꞈ awˬ lawˉ htaˇ law k'o, faˆ geh awˬ laˬ ve a naˍ k'oˆ dawˇ ve le. Hk'e te leh maˇ heˆ law mehˍ le, saˍ nuˍ chaw le, awˬ pfuhˇ ma awˬ tawꞈ ma teˇ yanˇ hpehꞈ ve law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o maˇ oˬ ve saˍ nuˍ k'oˆ ve chaw faˆ chaꞈ geh awˬ laˬ ve a naˍ naˍ beuˬ awˬ pfuhˇ ma maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ saˍ nuˍ k'oˆ ve chaw miˬguiˬ awˬ hawˉ le, mawˇ awˬ hawˉ teˇ htehꞈ miˬguiˬ chaw laiˉ htehꞈ cawˬ ve mehˍ le. Miˬguiˬ peu jeꞈ teˇ g'aˇ k'o haˉ peu, teˇ g'aˇ k'o mawˇ hawˉ k'o iˉ kaˆ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui miˬ duˇ naˉ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, iˉ kaˆ cawˬ kuiˬ teˇ htehꞈ duˇ loꞈ e k'o iˉ kaˆ cawˬ ve le. Hk'e k'o chi ve lehˬ le, mawˇ miˬguiˬ hk'aw duˇ loꞈ e ve iˉ kaˆ awˬ hawˉ teˇ htehꞈ awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve a naˍ awˬ pfuhˇ ma ceˇ, saˍ nuˍ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o muiˬ ceˇ le, sehˉ duˇ ve naˉ, muiˬ a rehˇ te ve le, sehˉ duˇ ve le, shi duˇ ve naˉ le, muiˬ a lehˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo duˇ naˉ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ coˇ le, miˬguiˬ chaw laiˉ htehꞈ cawˬ ve le, awˬ htehꞈ awˬ htehꞈ te leh yaꞈ e k'o le, mawˇ iˉ kaˆ tawˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ nuˍ chi teˇ hpaˍ chaw mawˇ miˬguiˬ hawˉ iˉ kaˆ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ceˇ mehˍ le, saˍ nuˍ chi le. Hk'e k'o saˍ nuˍ chi teˇ hpaˍ mehˍ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ hk'aˬ hk'e te heuˆ la ve le, hk'aˬ hk'e te naˍ ve le k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ na nyi hkawˇ cawˬ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ saˍ nuˍ chi faˆ chaꞈ geh laˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ hk'aw mawˇ awˬ hawˉ teˇ htehꞈ le, iˉ kaˆ cawˬ kuiˬ teˇ htehꞈ awˬ hk'aw lo duˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ nuˍ chi teˇ hpaˍ tawˆ la ve ceˇ k'oˆ ve g'a kaˇ awˬ naˉ le, faˆ chaꞈ geh laˬ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o saˍ nuˍ k'oˆ ve chi le, naˍ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te heuˆ la ve, neˉ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ hk'aˬ hk'e te kawˆ tuˬ cawˬ ve teˇ hk'ehꞈ htaꞈ k'awꞈ na shaˍ le. Saˍ nuˍ k'oˆ ve chi le, ngaˬ hui chaw yaˇ le, jawˬ caˆ le, ngaˬ hui caˇ chehˇ ve awˬ caˆ teˇ hpaˍ, shaˉ g'awˬ caˆ te leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve ceˇ. Hk'e k'o le, saˍ nuˍ k'oˆ ve chi le, naˆ tsuhˇ saˍ hk'e mi chi teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ maˇ jaˇ ve naˉ, tawˇ pa te k'o iˉ kaˆ hk'awꞈ naˉ le, saˍ nuˍ chi teˇ hpaˍ awˬ leuˉ cawˬ maˇ jaˇ ve kawˆ lawꞈ lawꞈ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ awˬ leh ngaˬ hui awˬ shaˍ le, iˉ kaˆ ca hehˉ ve maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ ca naˆ keu ve law k'o kaꞈ, laꞈ tcuh laꞈ haˉ kaꞈ le ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ nyiˉ te leh tzuhˆ leh hpoꞈ ve ceˇ le, hpoꞈ k'ai ve ceˇ mehˍ le, hpoꞈ leh aˬ miˍ tsuhˇ a ve hk'e le k'ai ve ceˇ, haw naˬ tsuhˆ naˬ le. Hk'e k'o tzuhˆ leh teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, awˬ suhˉ nyiˇ nyiˇ hk'a biˇ k'ai leh hpiꞈ hpiꞈ yawˇ yawˇ kaꞈ k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o laꞈ suhˍ k'uˉ chi kaꞈ le, saˍ nuˍ naˉ le, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo g'a loꞈ la maˇ law k'o, awˬ suhˍ k'uˉ chi kaꞈ hpfuhˇ ehˍ k'ai ve ceˇ, laꞈ suhˍ k'uˉ kaꞈ hpfuhˇ ehˍ k'ai ve ceˇ mehˍ. Dawˇ a nyi le awˬ tawꞈ ma hk'e taw taw hehˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o saˍ nuˍ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ nyi chi maˇ chi maˇ ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo g'a haꞈ yuˬ loꞈ la leh maˇ leh maw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, neˉ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ naˆ hkui ehˍ k'ai ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ shaˍ leuˉ leh kaꞈ laꞈ k'aˉ hawˇ le, chaw kaꞈ hkui g'awˇ awˬ tcuhˉ peuˬ le. Teˇ g'aˇ k'o laꞈ taw peh hkui taw peh hawˇ hk'a gaˬ kaꞈ le, naˆ hkui ehˍ k'ai leh, hkui taw peh kaꞈ laꞈ sheh kaꞈ le hpfuhˇ ehˍ maˇ k'ai, hpfuhˇ ehˍ k'ai ve ceˇ. Chi awˬ suhˍ cawˬ ve hk'e le maˇ k'ai ve naˉ le, oˇ hk'e hpehꞈ k'ai ve ceˇ. Peuˬ aˉ law k'o teˇ hpaˍ hpaˍ leh oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ piˍ ve ceˇ. Hk'e k'awꞈ te k'o le teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ le awˬ suhˍ uˉ tawˆ la ve ceˇ mehˍ le, g'uiˇ leuˉ g'uiˇ leuˉ le shaˍ maˇ suhˍ hk'e le, le awˬ suhˍ uˉ tawˆ ve ceˇ. Neˉ hui hkui sheh laꞈ sheh a suh chi hk'e k'ai ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh hkui sheh law k'o naˆ tawˆ ehˍ k'ai ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chi ve lehˬ ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ suhˍ caˆ le k'ai k'ai laˬ laˬ ve ngaˬ hui awˬ to hk'aw kanˉ te chehˇ ve awˬ suhˍ caˆ teˇ hpaˍ naˉ le k'ai maˇ gaˬ leh hk'a dehꞈ ca caˍ piˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo piˍ pa ve chi hk'e tawˆ la ve ceˇ. Hk'e k'o saˍ nuˍ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo cawˬ maˇ cawˬ ve le, hk'aˬ hk'e maˇ loꞈ la ve, hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ tehˆ nyi g'a ve lehˬ teˇ yaꞈ suhˍ ceˇ le. Neˉ hui ve suhˍ tzuhˇ piˇ a ve leh uˉ k'oˍ mvuh leh laꞈ suhˍ k'uˉ hk'aw tehꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le. A loˬ kawˆ jaˇ le. Saˍ nuˍ k'oˆ ve chi awˬ tawꞈ ma hk'e taw taw hehˇ law mehˍ le. Neˉ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ hk'e k'o ngaˬ hui leh awˬ le, chi teˇ ceuˬ laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ g'a kaˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi le, รองนายกรัฐมนตรี kaꞈ taˆ la leh ngaˬ hui naˍ kuˉ g'uiˬ naˉ le meh aiˉ hpawˇ te leh ceˇ haiˉ hpawˇ hpaˍ laˬ taˍ ve naˍ kuˉ g'uiˬ awˬ hk'aw lo, ponˬ laˬ taˇ htaˇ mvuhˇmiˬ yaˇ k'oˆ ve le, nawˉ awˬ ma mvuhˇmiˬ paˉ lo sehˉ suh teˇ hpaˍ le bawˬ duˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ saˍ nuˬ leh saˍ taˍ kuˬ awˬ leuˉ cawˬ ve law k'oˆ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ ngaˇ kaꞈ maˇ ca caˇ haˉ le, naˍ kuˉ g'uiˬ iˉ kaˆ kaꞈ maˇ yehˇ haˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yaꞈ nyi naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ รัฐบาล naˉ รองนายกรัฐมนตรี laˬ leh chi ve awˬ lawn ca chaꞈ nyi la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. A loˬ kawˆ jaˇ le. A naˍ chi teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ a loˬ maˇ hpfuhˇ maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw le chi hk'e cawˬ ve law mehˍ le. Laiˉ g'aˇ k'o saˍ nuˬ k'oˆ k'o faˆ chaꞈ geh awˬ laˬ ve a naˍ awˬ pfuhˇ ma dawˇ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ meh saˍ nuˬ meh ve ceˇ. Hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ laˬ ve le k'oˆ k'o le, miˬguiˬ hk'aw laˬ ve ceˇ le. Miˬguiˬ chi le jeˬ shehˆ suhˍ haˉ pui teˇ yanˇ htaˇ le iˉ kaˆ le cawˬ teˇ hk'aˇ awˬ duˇ gaˬ ve teˇ duˇ naˉ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ hk'aw teˇ kaꞈ gaˬ la k'o le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo tawˆ la ve ceˇ saˍ nuˬ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le kawˆ tuˬ uiˍ ve teˇ a naˍ law mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo g'a haꞈ yuˬ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ chi hk'e taw taw kawˆ tuˬ cawˬ ve law tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ saˍ nuˬ k'oˆ ve le awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e shuˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.